Ko 373, 73, 373. Kāinga ʻa, kuo ʻaloʻi ʻe he ʻEiki ʻa māmani fuli pē. ʻA pē ʻuhinga hono hākeakiʻi he haʻa ʻo e ʻEiki ʻa e tamasiʻi. Siʻi toki pō ʻe fakamanatua ne hoko ʻo kakano ʻa e ʻOtua. Ko e misiteli lahi taha ē, ʻafio he ʻOtua sino pē. Neʻineʻi ne maama ai ʻa e tuʻuapō, ʻo hivehiva ʻa e kau ʻāngelo. Kāinga ʻa, ʻo kau pē mo langi, ʻe fakahikihiki he ʻofa ni. Pea ne toki lele pē ki ai ʻe he kau tauhi sipi ke vakai. Naʻe ʻikai ʻilo ia he palasi, pe ko e fale ʻo ha ʻeiki lahi. He fale manu naʻa ne nofo ai, ʻo ne tokoto ke ʻai ʻa e kai. Veesi fakaʻosi. ʻE tau fakalaulauloto muʻa he ʻofa lahi hotau ʻOtua. ʻE tuku ʻa e tuʻunga fakatuʻi ʻo nofo tuʻa ko hotau Fakamoʻui. Tau topuvaʻe taha pē mo ia, kae ʻoua pē ke aʻu he tolōne. Ko e kamataʻanga ʻo langi na, ʻo māmani fuli pē. ʻOtua ʻoku mohu he meesi, kelesi mo e moʻoni. ʻAho fakakoloa eni ki he moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻE fakamoʻoni ki he mātuʻaki hiki mai ʻa e ʻAfiona ʻo ʻai kakano mo e toto, ke vāfinofi ʻa e feohi ʻoku fai ʻe he takalanga na, mo e faʻahinga angahala ʻoku taka ʻi māmani. Koloa e ʻaho ni ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. Haka e langi kuo tau, pata lā kuo tuʻu. ʻE naʻe ʻanefē pea fakakū, ʻe teitei hoko mai ha ʻOtua ko e māʻoniʻoni ke tatau mo e faʻahinga ʻo e tangata, ko e faʻahinga angahala. Ko e anga ia hoʻo kumi mai, anga ia ʻa hoʻo meesi, anga ia hoʻo kelesi mo moʻoni. ʻOku ke kumi mai ʻaki hoʻo ʻofa ki homau faʻahinga. Koloa ia ʻo e ʻaho fakamanatu ni. ʻE mau ofo kotoa pē ʻo fakamoʻoni ki he fuʻu ʻofa hulu ne pehē. Talanoa ki ai ʻa e punake, ʻa e tupuʻalangi mo hono masani. Ka ke haʻu ke huhuʻi e hia ʻa māmani. Kuo ʻosi mai ʻa langi, ko e ʻafifio kuo ʻiloa. Kuo mau mamata ʻo ʻilo ai ha ʻOtua ʻoku kehe ange pea kehe atu. ʻO tauhi ʻo fakaleveleva. Ka ʻoku ke talakāinga ki he masiva mo e faʻahinga angahala. ʻIlo ho poto, ho nāunauʻia, he taimi ʻoku ke vāfeinofi ai mo kinautolu ʻoku liʻekina. Kinautolu ʻoku fakamamahia. Kinautolu ʻoku tāpalasia ʻenau totonu. ʻIlo ho nāunau kakato ʻi he ʻi ai ʻa e ʻAfiona ʻo ke huluhulu ʻa e fakaʻamanaki he loto fōulia. ʻOku ke faitoʻo ʻa e sino mo e loto kafo. ʻOku ke fakamoʻui ʻa e pekia. ʻOku ke fakatoetuʻu ʻemau ʻamanaki. ʻE ko e koloa ia ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻa homau laumālie. Lotolotoi ʻa e melino mo e kelesi ko ia ʻi ho siasi. ʻI laumālie pē fānau fakamakopuna houʻeiki. Lelei pē ʻa e kai langi tau e tui. Mai ʻa Palaiwai kae ʻumaʻā kinautolu kei taʻofi tuʻu ʻa e kafa e fonua. ʻIkai ko ia pē ka ʻoku hā lelei kiate kimautolu he pongipongi ni. Lelei pē ongo tangataʻeiki sētuata kae ʻumaʻā honau fāmili. Kae ʻumaʻā e kau sētuata, ʻa e kau tangataʻeiki, mo e kau fineʻeiki, ʻa e ngaahi kalasi ʻaho ʻo Moʻunga Heamoni. Mau lau ki he fakamoʻoni, mau kau he ʻaho fakamanatu ni. Ko e tāpuaki fungani ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi mau kau fakataha mo e siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi. Fiefia ke fakamoʻoni atu homau ngaahi kaungāmeʻa. ʻA e maheni mau kau fakataha ʻi he kātoanga lotu fakamanatu ko eni. Tuʻunga ʻemau hao mai ʻo kau ai, ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ʻoku kole fakamolemole, vete ʻi ho ʻao ʻa e ngaahi kovi, ʻa e ngaahi taʻetokanga. Ke fakamaau ʻemau tokanga, ke mamafa ki homau laumālie ʻa e ivi ʻo e kakano. ʻOku tō maʻamaʻa. Taimi ʻe taha ʻoku ʻikai houma. Mau vete ʻi ho ʻao he pongipongi ko eni. Mau toki ofo ʻaki ʻo fakatokangaʻi e talanoa ʻoku fai ʻe he folofola pea mo e ʻoku fakamoʻoni ki ai e kau punake. ʻA e misiteli taʻehā kuo hā mai. Mau fakamoʻoni ai. Ke liu lalo ʻo fai ʻe he ʻAfiona e talangāʻi ki he angahala. Mau kole fakamolemole. Kovi kotoa pē kuo hiki. Tuku kiate kimautolu e faingamālie ʻoku mau maʻu ko eni ke langa e fakafetaʻi he loto mo e laumālie houngaʻia. Ke tala ai homau fakahinohino mo e fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni. Ko e kakai ʻoku hounga ki homau loto, homau laumālie, ʻa e ʻofa feitaulalo laku noa ʻa e ʻAfiona. Ke ʻomi e tamasiʻi ʻo ʻai kakano ko e folofola ia. Ke tala ai ʻa e mālō mo e fakafetaʻi mo e fakafeangai ʻoku mau fai. ʻOtua Māfimafi, fakahūfia atu e siasi. Tāpuaki mai ʻa e siasi, ngaahi fāmili ʻo Moʻunga ʻEamoni. Setuata Lahi, kae ʻumaʻā hono tokoni, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e siasi. Tāpuekina kimautolu, ʻoku hounga ki homau loto. Ke fakafoʻou ʻemau tukupā. Lau e ʻaho ni, e ʻaho ʻo e toe fakafoʻou e kovinānite. Ke toe fanauʻi pē foʻou. ʻO hangē ko e foʻou ʻo e folofola kuo ʻai kakano. Ke pehē foki e fakafoʻou ʻemau moʻui. Ke tala ai e lāngilangi mo e kolōlia ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, hāʻele mai ā tāpuaki e siasi. Ko e feinga lotu ʻoku mau fai. Ko e koloa e ʻaho ko eni, ko e lau monū mo e lau koloa. E foaki ʻofa kuo fai. ʻOku mau lotu atu. Tāpuaki, ka ke fakamonūʻia. Kātaki ʻemau fononga, ka ʻoku ʻi ai ha meʻaʻofa kuo tukupā ʻemau moʻui ke foaki he ʻaho ni. Ko e foaki ʻemau moʻui maʻa Kalaisi. Ko e meʻaʻofa fungani taha ia e moʻui. Ko e ʻave ʻa e moʻui maʻa Sīsū. Ke teuteu ʻaki ʻa e tāpani kale kuo ne ʻi homau lotolotonga. Kae lau ai homau tāpuaki. ʻOtua Māfimafi, ʻoku kau mei he ʻAfiona e toenga hiva, pea mo e lotu, mo e folofola te mau fanongo ki ai. Ke mau maʻu tāpuaki ai. ʻOfa hala ke ʻatā muʻomuʻa ka mau muimui ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke tau lau pē he anga maheni. Hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou ē, he ko e koto fakaofo ʻene ngāue. Ko hono toʻukupu toʻomataʻu mo hono nima tapuhā, kuo ne maʻu ʻa e fakamoʻui maʻana. Kuo vaʻe ʻe Sihova ʻa e fakamoʻui, kuo ne tatā ʻa e faitotonu ʻi he ʻao ʻo e ngaahi kakai. Kuo ne manatu ke fai ki he fale ʻo ʻIsileli ʻa e meesi mo e fakamoʻoni lea. Kuo mamata ʻe he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani ki he fakamoʻui ʻa hotau ʻOtua. Mavava kia Sihova ʻa māmani kotoa, ʻatu mai ʻa e hiva fiefia ʻo mata. Tā kia Sihova ʻaki ʻa e hape, fai ʻaki ʻa e hape mo e lea ʻo e saame. Fai ʻaki ʻa e ngaahi taulupite mo e lea ʻo e valuti, mavava ʻi he ʻao ʻo Sihova ko e Tuʻi. Ke ʻuʻulu ʻa e tahi mo hono fuʻu fonua, ʻa māmani mo hono kau nofoʻanga. ʻA e ngaahi maungafe ʻi he hasihasinima, ʻa e ngaahi moʻunga ʻi he hiva fakataha. ʻI he ʻao ʻo Sihova, he ʻoku ne hanga ki he fakamaau ʻa e fonua, te ne fai ʻi he totonu ʻi he fakamaau ʻa māmani, pea te ne fai ki he ngaahi faʻahinga ʻo ʻikai ikoʻi. ʻĒmeni. lau kiate kitautolu he hoʻatā ni, ʻoku hao ʻia Sione vahe 1, veesi 1 ki he 14, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻI he kamataʻanga kuo ʻi ai ʻa e Folofola, pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa e Folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa e Folofola. Ko e tokotaha ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga ʻo feangai mo e ʻOtua. Ko e hoko mai ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fou ʻiate ia, pea naʻe ʻikai ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻe hoko mai ʻo ʻataʻatā mo ia. ʻIlonga ha meʻa kuo hoko mai, naʻe nofo ʻi he tokotaha ko ia ko e moʻui, pea ko e moʻui ko ia ʻa e maama ʻa e tangata. Pea ʻoku ulo ʻa e maama ʻi he poʻuli, pea naʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe he poʻuli. Naʻe hoko mai ha tangata naʻe fekau mei he ʻOtua, ko hono hingoa ko Sione. Ko e tokotaha ko ia naʻe haʻu moʻo fakahā, koeʻuhi ke fakahaaʻi ʻa e maama, koeʻuhi ke tui ʻa e kakai kotoa pē ʻiate ia. Naʻe ʻikai ko ia ʻa e maama, ka naʻa ne ʻi ai koeʻuhi ke ne fakahaaʻi ʻa e maama. Ko ia ʻa e maama moʻonia, ʻa ia ʻoku ne huluhulu ʻa e tangata takitaha, pea ʻoku ne haʻu ki māmani. Naʻa ne ʻi māmani, pea ko e hoko mai ʻa māmani naʻe fou ʻiate ia. Ka naʻe ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. Naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka naʻe ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻa kinautolu ʻoku tui pīkitai ki hono huafa. ʻA kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe ha toto, pe ʻe he loto ʻo kakano, ʻumaʻā ʻe ha loto ʻo ha tangata, ka ʻe he ʻOtua. Pea naʻe hoko ʻa Folofola ko e kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono sikaina, ko ha langilangi naʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē taha, kuo haʻu mei heʻene Tamai, tā ʻoku ne fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. ʻĒmeni. Mālō e lelei fānau. ʻI he faingamālie ko eni, ke kole ki he kau ʻenisinia ke ui mai ki ʻIo ko eni, ʻIo ko eni, ʻoku ou tokanga ki ai, ke fehuʻi atu he ʻosi ʻa e kiʻi ʻIo, nounou pē. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa mahuʻinga ai, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamamafa ki ai ha talanoa, fai maʻu. Mālō. mai ki vitiō, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia fakatalanoa, pe fakatātā. They were all in action. Did anyone realize what this little video is all about? Yeah? To the room. Get up. Stand up there. Yeah. Keep trying. Yeah. Pasipasi kātoa. Keep trying. Yeah. Yeah. Tānaki mai ʻa. Ko e kiʻi vitiō ko eni, I did this video yesterday, ko e tokanga ki hoʻomou toli ʻakau. Ē? ʻOku ʻi ai ʻa e lea ʻa e kau, ʻa e paloveape ʻa e kau Siaina, ʻoku pehē, kapau ʻe ʻatu kiate koe ha houa nima, te ke tā ha fuʻu ʻakau. ʻO houa ʻe fā ko ē ʻi muʻa, ʻo pehē ʻoku fai, ko e fakamata toki ʻataʻatā. Ko e houa pē taha ʻe tā e fuʻu ʻakau. If you're giving 5 hours to chop down a tree, you have to spend the first 4 hours to sharpen the axe. And only 1 hour that you will spend to chop down that tree. This video is about preparation always makes better. See, the old man, ko e retired athlete. Ka mou sio ki he ngaahi meʻa ʻo e lelei, mamafa. ʻOku laku holo eni, ʻoku fakamamafa ʻaki ʻetau tēniti, mo e hā fua ʻi tuʻa. Koeʻuhi, ko e efiafi Kilisimasi, ko ʻene taumuʻa e tangataʻeiki to lift his own granddaughter. Ke ʻalu mo e foʻi fetuʻu ʻo fokotuʻu ʻi he funga ʻakau Kilisimasi. In order to do that, he had to prepare himself. Go back to that old shed, ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e ʻū meʻa equipment. And keep trying, keep exercising, spending, see, naʻa mou sio ki he vitiō, feinga, early in the morning, 6 o'clock, pau ke lele pongipongi, exercise a lot. Spend more time in exercise. Keep trying. For that only one moment is to lift up his granddaughter. Sio ʻaneafi e toli ʻakau, kau mo fe hangē ko ʻAna Pēsini, kapiteni ʻetau lotu faka-Sāpate, you keep trying. You have to take time to prepare for it. Spend time ke teuteu ki ai. Good preparation always makes better. Pea ko e ʻuhinga ia, spend the 4 hours, sharpen the axe, and use the 1 hour left to chop down that tree. ʻOku pehē, ʻamanaki pē, ko e sivi ko eni mei he ngaahi ako, ʻamanaki foki ke tau maʻu honau ngaahi ola ʻi he kuo ʻosi e ngaahi ola kuo ʻosi tuku mai, ʻa e ngaahi ola ko ia mei he ʻapiako, ʻamanaki pē, naʻa mou maʻu e taimi lahi ke teuteu. Pea pehē pē ʻa e talanoa ko ia ʻo e Kilisimasi. It's a time to remind us to keep trying to prepare ourselves. Ka tau aʻusia ʻa e kaveinga ngāue ʻoku tau kaveinga ki ai. Ka tau ʻEiki, ʻeku tāpuaki kimoutolu he faʻahitaʻu ko eni ʻo e Kilisimasi. Mālō. Tau ivi ʻa Noa. ʻI he meʻa naʻe tala ʻe he ʻāngelo mei langi. Ko Tangata ʻa e ʻOtua. ʻIo, naʻe pehē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi langi na. Naʻa ne fona hono Foha, ke ne tuku hotau faʻahinga. Haleluia. Leesi fakaʻosi, toki ʻi ai ha meʻa mamafa hoko ki hotau faʻahinga, kuo hiki ʻa e tangata ke ne hao ki langi na. Haleluia. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tau ʻo Tolotolo, ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Tapu e potu toputapu ni, ʻoku fakatapui, fai mei ai e hū ʻo e lotu fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Tapu ki he fānau fakamakopuna houʻeiki. Tapu atu ʻAkailangi e Tuʻi, mai ʻApalaivai, kae ʻumaʻā e kau kafa ʻo e fonua. Tapu ki he kau tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā e kau taki ʻaho mo e ngaahi fāmili ʻo Moʻungāʻiamoni. ʻI ai e fakatapu mo e fakaʻapaʻapa makehe, kau tangataʻeiki, ʻa Sālote, Fonua, kae ʻumaʻā ʻa Lelo, ʻAlisi, kae ʻumaʻā Lātū, kau fefine, ke vakai atu, mo meʻa mai. ʻOku ʻikai tatau hoʻomou fakaʻofoʻofa. Ko ʻetau meʻa. ʻOku mou fakaʻofoʻofa ange ki he ngaahi meʻaʻofa Kilisimasi ʻoku mau teuteu. Teuteu ʻaki e ngaahi loto fale, kae ʻumaʻā e ngaahi loto fale siasi. ʻOku mou taʻu uaua. ʻOku ʻuhinga ai hoʻomou fakaʻofoʻofa. Fai e lea ni mo e fakaʻapaʻapa, e ongoʻi mālō, tangataʻeiki, lotu, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki, mālō siʻomou Fakamamalu ʻetau lotu. Fai e fakafetaʻi ki he ʻOtua, tāpuaki e moʻui ʻoku mou ʻinasi ai. Pehē foki ki he hala fononga ʻa e siasi, pea mo e fakamālō. Tāpuaki Sola mo Avulangi, e ngaahi kaungāmeʻa, mo e fāmili ʻo Moʻunga Heamoni. Tuku mai e kiʻi toenga miniti ko eni. Ka kātoa ai, fatongia malanga ko ē. Sione vahe 1 veesi 14. Ka naʻe hoko ʻa e folofola ko e kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hono lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono sikaina ko ha langilangi naʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē taha, kuo haʻu meiate Tamai, tā ʻoku ne fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. Kaveinga, meʻa fakafiefia. Kuo tō mai ʻa e ʻOtua. God is here. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua. Ko e lea fetapa ia ʻa e Kalisitiane mei he ʻuluaki siasi. Hono fatu ʻetau ngaahi tokāteline pea ke fakaongo e ngaahi ouau lotu ke fakamahino ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua. God is here. Pea pehē ko ē ʻe Sione heʻene Kosipeli ʻoku hoko ʻa e folofola ʻo kakano, pea fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga, ko e fakamatala fakaʻamanaki lelei ia. He ko e tāpanekale ko e potu mamalu. Mei he fakamatala fakamotuʻa, ko e potu ia naʻe ui temipale ko e Holy of Holies. Ko e potu toputapu. Naʻe lau ʻe ʻIsileli ko e ʻafioʻanga. ʻA ia ko hono feʻaveʻaki holo ko ia ʻo e puha kovinānite, ko e ʻaʻake ʻo e kovinānite ʻo e puha fuakava, ko e ʻafioʻanga, tāpanekale ai ʻa e ʻOtua. Naʻe toki hā leva hono ngaahi fakaʻuhinga mei he talanoa ʻa e kau pēteliake, pea mei he nimaʻi puka ʻe kamata meia Mōsese ʻi he tohi Sēnesi, pea fai mai ʻa e fakamatala ki he ʻafioʻanga. Mou manatu ki he lea naʻe fai kia Mōsese, toʻo hoto vaʻe, he ko e potu tapu eni, ko e ʻafioʻanga eni. ʻIloa potu lau ko e potu tapu, ko e tāpanekale, ko e ʻafioʻanga ia. In spirit, God is at present. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Ko e langilangi lahi ʻoku maʻu ʻe he potu ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Kiʻi talanoa pē ki he sikaina. Pea mo e langilangi ʻoku talanoa ki ai e veesi malanga. Kamata ʻa Sione. Hoko ʻa e folofola ko e kakano, fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hono lotolotonga. Pea naʻa nau mamata ki he sikaina. Ko ha langilangi ʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē taha. Ko e lea langilangi ʻoku ngāueʻaki he lea Kalisi, he lea Fuakava Foʻou. Tau Tohi Tapu naʻe hiki he lea ʻe ua. Fuakava Motuʻa naʻe hiki he lea Hepelū. Fuakava Foʻou naʻe hiki he lea Kalisi. Ko e lea langilangi he Fuakava Foʻou, ko e lea ko e doxa. ʻA eni ʻoku ui ko e kolōlia. Ko ha meʻa ʻoku ʻikai maʻu ha lea ke fakamatala ʻaki ʻa hono nāunauʻia. Mohu. Mohu. ʻOku taʻeʻalu lava ke fakamatala. Pea lea mei he Fuakava Motuʻa, ʻoku ngāueʻaki e lea ko e kavod, ko e ʻuhinga ki he mamafa. Ko e fakamatala ia ʻo e sikaina ko e meʻa ʻoku mamafa. Ko e mamafa ko ia ʻoku ʻikai lava he ʻunivēsi ke ne mapukepuke ʻo ka hāʻele mai. Ko e langilangi ia. Ko e langilangi ʻo e ʻOtua, ko ʻene hāʻele mai ko ē ke foaki e lao ʻi Moʻunga Sainai. ʻE fakamatala ʻa e tohi ʻEkisoto, naʻe ngatu, ngalulu e moʻunga, pea naʻe tapa hake ha afi. Ko e mamafa ia ʻo e ʻOtua. Ngeia, ko e langilangi ʻoku mamafa. Fakamatala e fatu hisitōlia ʻo Tonga ki he Tuʻi ko Tupoulaki. Taimi naʻe tūʻuta ai Fisi. Ko e fakamatala e kau fatu hisitōlia papālangi, tokua naʻe fakatafatafa e fonua. Taimi naʻe tūʻuta ko ʻuluaki ʻi Fisi. Mamafa e ongoongo ʻi he kakai e fonua. Pea nau teteki. He ko e ongoongo e tangata lahi. Tohi e Kosipeli ʻa Mātiu. Pea hili e ʻaloʻi ʻo Sīsū ʻi Pētelihema ʻi Siutea ʻi he kuonga ʻo e tuʻi ko Hēlota, ʻiloange, naʻe hoko ki Selusalema ʻa e Maki mei hahake. ʻOku nau fehuʻi, ko fē ia kuo ʻaloʻi ko e tuʻi ʻo e kakai Siu? He naʻa mau mamata ʻi hahake hono fetuʻu, pea mau ōmi ke hū kiate ia. Pea ʻi he fanongo ki ai e tuʻi ko Hēlota. Fanongo ki he talanoa ʻa Mātiu. Pea fanongo ki ai e tuʻi ko Hēlota, naʻa ne puputuʻu. ʻA ia mo Selusalema kotoa, naʻa nau puputuʻu. He ongona mai e talanoa ʻoku ʻi ai ʻa e Mīsaia kuo ʻaloʻi, mamafa e ongoongo. ʻIkai ke lava mapukepuke. Puputuʻu e tuʻi. Mate he manavahē. Ko e hā eni? Ka mou meaʻi ʻa e hoko atu e talanoa. Fuʻu mamafa e ongoongo ke tali. Ka ko e uho ia e tokāteline ʻo e tala ʻa e kakano, ʻoku tekiteki e Kalisitiane ke tali ʻa hono mamafa. ʻOku tau ofo he tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻa e ʻOtua, kuo hoko mai. Pea naʻe tuʻunga he hā? Ke liu lalo ʻa e taʻehāmai ʻo hā mai, toʻo e pulonga ka tau afeinofo. Tala hono anga he potu ne ʻaloʻi ai, ʻoku ne takaua mo e masiva, ʻoku ne kumi ki he angahala, ʻoku ne fakamoʻui e mate, ʻoku ne fakatoetuʻu e ʻamanaki. Tau moʻoni pē lau ʻa Sione, ʻoku ne hoko mai mo ha lāngilangi naʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē taha, kuo haʻu mei heʻene Tamai, tā ʻoku ne fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. Ngaahi Saame mo e Tonga ʻe lea ko eni ʻoku ngāue ki ai. Maʻamaʻa hake. Maʻamaʻa hake ho fofonga ʻe ʻOtua. Maʻamaʻa hake ho lāngilangi. He tau ʻilo ʻoku tau pehē ki ai pē tā ʻoku hulu atu ʻene kelesi mo ʻene moʻoni. ʻIa tau pē. He neongo mamafa ʻa hono ngeia, ʻa e kolōlia mo e lāngilangi mo e sikaina nāunau ia ʻoku ʻi ai, ka ʻoku ne maʻamaʻa. ʻE tala kāinga, ʻe fekuki, ʻe feohi mo e tangata ko e meʻa vaivai. Ko e himi 366, ʻoku faʻo loto ai ʻa e uho ʻo e ʻai kakano ʻa folofola. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione. Fanongo lau atu ʻa e ngaahi veesi. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e maama ne pulou. He naʻe tuʻu takai mei muʻa he ʻao poʻuli fau. Haʻu ʻa e ʻAlo ʻo tatala, hā e maama moʻonia, huhulu e tangata, ʻo folofola ia. Nofo e kakai ʻo lau, ko e ʻEiki fuʻu fefeka. Vave ke fai houhau, manako ke tautea. Haʻu ʻa e ʻAlo pea hā, tā ko e koto ʻofa ia. ʻE ʻaupito hono anga, ʻo folofola ia. Teʻeki siʻi ke ongo mai he leʻo he ʻOtua. Teʻeki ha feʻiloaki talu mei muʻa ʻi muʻa. Haʻu ʻa e ʻAlo ki māmani. Lave ki hotau faʻahinga. Ko e leʻo he Tamai ʻo folofola ia. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi he ʻoku fakamatala e punake. He naʻa tau nofo mo e mahalo ko e ʻOtua ʻoku tautea, ʻOtua faingataʻa, tala ʻoku fefeka ʻene fekau. He tā koā, ʻoku ne ʻomi e kelesi mo e moʻoni ke fakamaʻamaʻa. Ke ala anga e tangata, ko e meʻa vaivai, ʻa mo e ʻOtua ka māʻoniʻoni. Moutolu mou folau atu ki Hahake Lotoloto, naʻa mau kau he faingamālie mo folau ki he Hahake Lotoloto. Pea mau ō mo feinga ke muimui hala fononga ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo. Kinautolu ko ē naʻa nau ʻalu ʻo muimui ki he hala fononga ʻa Sīsū, naʻa nau ʻalu nautolu ki Selusalema. Mautolu ne ʻalu he hala fononga, muimui hala fononga ʻa Paula, mau ʻalu ki he feituʻu ʻo Toaka. Taimi naʻa mau fakataha vahevahe mau talanoa, mau kiʻi talanoa mālie ʻene fai nautolu. Naʻe aʻu ki he fonualoto naʻe telio ai ʻa Sīsū. ʻAu kau mai kau pilikimi, lau e miliona, tapa ke ke ho māmani. Ke aʻu ʻo mamata ki he potu ne ʻaloʻi ai, pea mo ia ne telio ai, pea tuʻu ai ha tangata. Pea hanga ʻe he tangata ʻo fakamanatu ki he kau pilikimi ʻa e lea naʻe fai ʻe he ʻāngelo he ʻaho toetuʻu, ʻoku ʻikai te ne ʻi heni. Kuo ne toetuʻu. Ko e Sīsū ʻoku mou ō mai ai ʻo kumi mai ki heni, ki loto Selusalema, ʻoku ʻikai te ne ʻi heni. Kuo ne toetuʻu. ʻOku fakamanatu mai ʻo mālō pē e ako kia Sīsū he hisitōlia. Ka ko e Sīsū he ʻaho ni, ko ia hotau kāinga ofi. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe. Ko hono lāngilangi mo hono ngeia ʻoku kei ongona mai. Kuo hoko ʻa e folofola kakano ke ne fokotuʻu hono tāpanekale hotau lotoloto. Pea naʻa tau mamata ki hono Sikaina, ko ha lāngilangi naʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē taha, kuo haʻu heʻene Tamai, taau ke ne fonu he kelesi mo e moʻoni. Siasi ʻo e ʻEiki, ʻe au fakamanatu ia. Hoko e kiʻi tamasiʻi, tau fakamanatu ʻa e tamasiʻi ʻo e ʻOtua, ko e ʻEiki. Ko e lāngilangi naʻe hoko mo ia ʻi ha potu naʻe feifeiʻava, ʻi ha potu naʻe taʻeʻamanekina. Ka ko e fekau ʻoku haʻu mo ia, ʻoku mamafa e fekau. Pea ʻoku taau ke moʻui e Kalisitiane mo e siasi, ke moʻui mamafa kiate ia e fekau, e feilaulau mo e foaki ʻoku ʻomi he ʻaho ni. ʻOua ʻe tō maʻamaʻa. Kuo aʻu ki he taimi kuo tau fakamaʻamaʻa ʻa e lave mai ʻa e fekau mo e ʻuhinga e hoko mai ʻa Sīsū. ʻOku mamafa. He ko e ngeia, mo e lāngilangi, mo e Sikaina ʻoku nāunau ia, taʻehai, ʻoku ʻi ai ha taha te ne fakamatala. ʻOku ʻai ke ongo ki he loto mo e laumālie, ke ʻilo e Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e taimi ke lifusia, pea ongoʻi ʻapasia e moʻui, he fekita pea mo e ʻOtua, he ʻoku moʻoni e punake, ko e meʻa fakafiefia. Kuo tō mai ʻa e ʻOtua. Ko ʻElai pē ia, he ʻEiki ʻo natula. Tā ko ʻImanuela foki. Sīsū, hotau kāinga ofi. Ko e talakāinga ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he tangata. ʻIkai ko ha meʻa ke pāusi, ʻikai ko ha meʻa ke pālahi. Ke pālahi. ʻOua. Ke ongo mamafa ʻa e hoko mai ʻa e talakāinga ʻa e ʻOtua, fakafetaʻi, pea fakafiefia, kuo tō mai ʻa e ʻOtua, ko ʻElai pē ia he ʻEiki ʻo natula. Haleluia. Ka ko ʻImanuela foki, Sīsū, ko hotau kāinga ofi. Siasi ʻo Moʻunga ʻĒmoni, ke talamonū atu. Kae mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, fonu tāpuaki. Ke tau ongoʻi muʻa ʻoku mamafa e fekau ʻomi ʻe he ʻOtua, ʻi hono ʻAlo ko Kalaisi. Ke tau ongoʻi pehē ʻoku maʻu hotau tāpuaki, pea aʻusia e moʻui taʻengata. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola ni mei he fakaʻosi ʻo e tala fakafetaʻi ʻa e efiafi ni. He houa ni, 514 e himi, 514 mo kātaki ʻa e kau hiva. Mou hanga hake ā, he te mau meniku, ko e ngāue pē ʻa ʻEla, feituʻu ʻo Nafulipē, ko e ʻEiki ia ʻo natula, ko hotau Tukui ʻOtua. Veesi fakaʻosi. Meʻa fakafiefia, tō mai ʻa e ʻOtua, ko ʻElai pē ia, he ʻEiki ʻo natula, ka ko ʻImanuela foki, Sīsū hotau Tauhi. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nau malu ʻaloʻofa e siasi, mautolu kotoa he ʻaho ni, ʻo na hili, kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻEiki, ko ʻeku kole fakamolemole atu. Ke u hūfanga pē muʻa he talamalu ʻo e fonua mo e lotu. Fakatapu he tangataʻeiki faifekau. ʻI he ʻaho tupua ʻo e lotu, ʻaho fakamanatu ko eni. Naʻa mo e faingamālie ko eni ke fakatautau mai ko ia, fakatautau ko ia. Mo e faingamālie ko eni ke fakaʻapaʻapa atu. Taka na ko tau tui ka maʻa ka tangataʻeiki, ni, na ʻi se tata ka maʻa ha se ka. Singa e mai fāmili ka maʻa, siʻemau fānau. Solomon ʻoku tau kau fakataha ʻi he fanga taha lotu ʻa ko Nonga Hako. Lei Faifekau, ʻo lau Nonga Koloa, ʻo tāpuaki. Koloa ko Pako Nonga ia ko e tau mo ko ia. Ia ʻoku tāpuaki ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻū tangata kuo fai, ko e ngāue kuo nau fai, ngāue fakakakato ʻi he taʻu ko eni, ʻo ko e mau lotu ia. Hangē mo e ongoongo fakafiefia ko ia, ʻOtua ʻoku fai hono ʻamanaki he ʻaho ko eni, ʻi he kei tāpuekina ʻe he Feituʻuna, ʻi he ʻOseani, ʻi he foki fānau. ʻAho ni foki, ko e kiʻi tokolahi ʻetau ngaahi fatongia. Ko e kiʻi fakataha pē ʻo e fafine, ʻo ka faingamālie. ʻE tala mai ke mou fakataha, ʻi he hili e taʻu lotu. ʻOku ou laveʻi pē, mahalo mou tokosiʻi he mata, ʻe tō mahino pē homou kau taki ʻa ko eni, pē